Pini Bihu kecheng ahut seta kangni nangkok atheke lason lo jo. Athema lake time bound alam pinak apot. Peder lote repoll ke hun hadak hi. Lasi nelitum repoll kehang abang ke Odali number 57, PS number 57, Odali left wing abang. Haladak arnisi election kedo arni, polling arni baji 5 aphi ta hadak arta kave arloso atum aphan, arloso osomar atum aphan hadak vote papejok varet pu. Amat bangphli Ohomia atum alanglitum phodunloklo, thekdunloklo, amatsi alanglitum phridun phunlo, amat hala arlosomar atum abangke kadruk pusi alanglitum abangke theklong pen amat. Amat hala presiding officer mane netum aphan arjulo, lake ilitum social media along ta theklong hurlo. Alanglitum reply pi peme thekthedet. Athema ladak netum ke suspect lo, ladak ke rigging pedoveklo latum. La baji 5 aphi, baji 5 pen chengloklo mene, amat lasi haladak rigging doveklo. A record potro abangke avedet ta thek rigging pu, seta haladak rigging pedoveklo. Lasi netum demand abangke hadak repoll vek nangji pu lahelo. Athema lason arjulongbom, a record chepavedet tiki, bang kaheno kanghu atum ke, netum ke chonghulo ho pu ke bang yok ke ithan thedet apot tema jo. Lasi la record thu ke longledetji mene. Seta bang social media along anta flash detlo laso alam. Lasi kadokave ta kachini peme ning kangsamji aphan ladak la isi adim abangke repoll dothuvek nangji pusi netum kademand. Lasi laso aputhak netum memorandum pini District Commissioner bate la District Commissioner helo Returning Officer lo apot, Returning Officer lapen District Commissioner aphan nelitum memorandum pini kipiji pu. Memorandumটো বেছি দীঘল নহয়। On 9/4/2026, the polling day of the present general elections to the Assam Legislative Assembly, after 5 p.m., that is, after closing of the polling hour, it was seen by Sri Kondorpo Bora, son of Punaram Bora, Sri Pranjal Bora, son of Robin Bora, mobile phone number ইয়াত লিখা আছে, Sri Biju Phukan, son of Ganesh Phukan, and Sri Bipul Bora, son of Putul Bora of village number 1, Udali Bokolia, PO and PS Bokolia, that several minor underage girls whose names are not in the voter list were seen voting in the PS number 57, Udali LP School, left wing polling booth. So they entered the polling booth to prevent the rigging of polling of votes. Seeing them entering the polling booth, the minor girls who were voting illegally ran away. The presiding officer and other polling officials could not give any satisfactory reply to Sri Kondorpo Bora and his friends as to why the underage girls who were not voters were allowed to vote after polling hour had closed. Sri Kondorpo Bora and his friends took live video of the polling booth and sent out for public view in the social media. All the people have seen and heard the rigging of the poll. That, sir, we do not know how many unauthorized persons must have voted illegally in the polling booth before the law-abiding Sri Kondorpo Bora and his friends had detected the rigging of polling there. That is a very serious act committed by the presiding officer and his polling officials and the unauthorized persons who had voted and who had brought the minor girls to vote illegally. They have infringed upon and violated the democratic rights of the legal voters and the citizens. We have already submitted to the returning officer a formal complaint dated 10 April 2026 under the signature of Sri Kamal Singh Enghi, President, MAC Constituency Committee, APHLC, demanding repoll and objected against proxy voting by minors or non-voters after closing hours. But the repoll has not been ordered by the returning officer till today without giving any reason. We therefore demand that repoll must be held in PS number 57, Odali LP School left, in number 1 Udali Village, Bokolia, Langpher, Karbi Anglong Autonomous District, much before the vote counting date, that is before 4 May 2026. Yours faithfully.